omwanchwa omurigereria nando motegererie kiagara amatuna maiso negenire kwa birure gochase chinse chiga bunere botambe nimanyete nga kwarangire mono asinge nchunga omuroberio buno gogochera chinse chibotambe amona inche munoro cha marieta yari kirago erere Ruben Aminga igona kwariganiri mono asomo yo murabu aseritira Yesu ngani tutusabe egero tocha kumuroberio botambo korukunga egera naendo manye egera twegera niamo tusabe bono omonene nyasa umutongi ore igoro abakwarorere buya sense yega umutegereri amona inche tusange ige birengererie ebi katoganye togocha kwa elia kabire kiara nayo mwalimu omonene nayo monene ase byonsi igo twagusikirana gokoeba kensense asense yega gatogochaka goika tukore wetera ase Kristo yoro motorio ito amina. Omwanchwa omurigereria ekero kwibekire yange nimaetera bobwate karamu obwata gatabu okorika na kero kende gwaikaransire buya gwaikaranse gekachita ekechichonsiga 30 igo tware gosemania ase botambe buno manyete omuroberi yokorukunga egera nando manye ekero omonto agogotebinga egera nando manye igo mbwegerete igo no gotebinga menta naende eki owente kwegera kerikonye kwegeire naende okemente naende okiegere uchime mono muna bona abantu ngoteba tole ngantu manyete chikomputa ntwana gochikora ntumanyete gwaka chibicha ntwana gochikora ntumanyete gosomia mwalimu na bagosomia class imeko achikoenda sigeta amochadinga nagenda kwerorera kero mugusha gora atabanga kinga egotebu kona konganya ngosenkongana kwerorera agende erorere moina igagu kuminga ndocho tata boro kiambaro na kende no ena birabera abe no bontereba na bera abe meremende yose no nyine uburandi ubu murandi na rukurandi kwaranga oyere ganyora oyo nagwika inori okunoko na kwegera omoroberio nabo bona to kwegera nyaigo nga egera nando manye botambe gutugukwana emerenganio emerabaro gosege korokwanga emebayemo ase okugwekania gosekuya kwana botambe buna to yamenyerete nande tuwa yaira ase pipiria ime ase egekagitari geke umuroberio yo mwebere gose tato nimenye ase ingana likorokwanga yale gokya yanga matiebo yesalirie yale gokya yanga matiebo oyesalirie omogusi nabale gokwana igo ibagale gokwana nga oyesalirie ero igwete gabe kerio giria yali abenenga oyesalirie igo kana goteba nga egentonkere kegokorekana manyeta asobogimo bwito bwa botambe ndubwate binto awao ebirenge tobogimo boiga ebitogokorera emirimo ekitogokora asobogimo bo nekitoroberetie munabona ase ebinto biri byengencho ase gesongo bakare korukanga basic needs biri bibetereretinga obe nabyo nomenyete ngeke mokiabo giache kabetereria asa matukaya neke kenkerikeke oyo keroje mugyo bako eke nege korokwanga esimi iya cheke kabetereringa it is a basic need abe gendora robona abana omwana boli ebimwana ori mura iboruwa matuke rigereria emeti gogichacha akakorra maisara mukya moro kibone esimi agochaka kobatabo kuminga agokuneringa kuni ago gotebinga atomanyeti tachieti sukuru ko gatwaro bomanyi igonga ringane limo gosegento kere kengencho asobogeba bo monto kelibwataka goikerani otaikerania biritwakaganiri mure kitwateba kato binyore rero biabetereringa tulikogenda birikonye tokorokonga mulika mwisi biriebike bitabwati internet nebindi kona bogo kwanera igesi mielie benke ebenene negento kengencho egetanga ni pia asobogema bo monto kelikebeterereti nege korokwanga obuba obuba ninki obo kima endagira ekero taragereti omwana bakoroko omwana oyore bosia akorokunga ende kerete igoteti igotori buya na ende kero kende ekende gekorokwanga asokorara asokorara nga kiere gosa asokomenya nyomba na enda asomenyete kiokorarera na ende omanye wocha chianga chiange kyokobeka ebine bintu bibeterereti asobogimo boiga
egento kende amariogo yokugwenia amarwaire osamariogo yokugwenia amarwaire aye chingenjo awao kibesa cyo gusomera chisukuru nabo igo chisema kibesa cyo gutarira ama negento kurukunga omorembe umayete egento ngira abantu bakumeti yani kwa buringa ki omorembe no lwengenjo. Peace is a basic need. Omorembe negento kebetereretie asomenyete ase serikali yeito ande onsi omorembe keruta iyo mose baba tata kiane togokora bintu bone kero mogusia goteba ngaki yale gukia yanga matiebo yesalirie okuno goteba nga enchera nere ebintu bikogenda ukagera nga ndiagenda buya ko kwanyora mbicheti buya asa matukaya iga muna bono ekero yalenga gukare chiombe nchialengo chia mabere buri ogusiba mabere nga sibi atuomere mioro rero tatu ukuganyura ikombi rituri kurikera mono igumuko gaberwe bibere bintonye nakigara dago tabanga okongengeria ebintu rero tukare kongengeria ebintu rero tukare ochochonia ebintu rero tukare kurumuru chara ririkare magukoro na baba bare gontenga rumu nengende no chingendo kuriera kwa rumaiga akangenda akamokwariero kwa merero bokimagatano na nyino kongeri kwege aba mata aba mintukuru mata aria abagara bagro kungaringo eringo akanyama tingi ombogera ekeraro ekera kanyama kukaro igo kongeri kwat kwaga koberi gucho moina kwana kogenderera ekine kiki arenge kareri abantu bare kuri kinyama buya ribarenge ko emegondo yarenge emetobu gosekero kende ameri arenga manene chiri chiarengo chiare koru undu ne chinda wao chiarenge asemechie amangana arenga maya obuoyo buya bugosimekera twagasimekera obuoyo buli bwechiombe bwechingondi bwechimboli bwechingoko amoya itayo no ane chichiro karoko ande chiro manyete ngo obuoyo boli kwagora bagachaka bakarata chikamba ni chobuoyo chagentogete no ene chisukari twamanyete ngesukari ekorwa segete tiniko tabanga ya karule rero nga yekorwa lingumbu yekorwa ebandu barosirinsa bindi aye ebintu byawo nchoreirie kero kende onyine bikoroto esoro munabona bali bakoni bikoroto byapata ekoroto pata kiare komenya kweli matuka amangi rero tate gekoroto matuka rengo korro kubeka abarende gekora amenya kero kino muchibi bwa bagaka muchibi koyo begeteiga arona boko ire myaka emya omu muchibi boli oyo kwe boya ebintu byawo nchoreirie kero kende ne kero tokoroka egento yokoroka umugati okarore ngo muya ane megati bakoroka umugati olio bwa mahemba rero tate megati ligo yo wachogana igo yakatware chigiramu chimia isano rero ne chimienye na bere chimienye ligo ligendete gutira kagurende ndiabagagu ebintu byawo nchoreirie bono isa kuligera lino ane bintu amaguta kare abantu baragotanga ngamaguta elianto rero ne elianto boli na bali elianto kona ndo chiko akore matukabera tato tata abeire obokima ebintu byawo nchore no amaguta ale korukukare kimbo rero tayo amaguta ale korukukao boy amaguta mayaboli kero kenda beko nyarekana onyina amasikani alenga asabantu amasikani asomwibuli amasikani asomwana amasikani asenyoma kare ebitinge riri byarenge ebitinge tubwate bitingara kabiri egetinge kyenyangi ye kanisa negetinge kyo mogusiboli omongina ale kobekirwe getinge naenda atanganye atagende siko yenyomo atarengereri musacho ndesiko umusacha atarengereri yonde tutigarengo ingwanjira na barengi umusacha era nande bayigwana no mungino nande koletaro mwenjeri koletaro yokabere koletaro yogotatu bateru boli muri yobole muno bogale bwale chini boncharengo chombo moisekara gosoka jaisana nande mugako yonyomero mukungonde ukuno gotabanga ki amasikani na arenge kare nonye nabali mwenjera basikire tata ogotenena esikemonto okirete umwari muyigo ikaeto mworo kiyo yaete no umugambi asikire boli no motongole no ryoyo mato muturete umotongole garengi umunyamaiga asikire boli no nyine mu president yose gukwana uriyo kare uri ko rukunga Kenyatta tata abantu baganyira bari kuganyira Kenyatta omanyene togoja moyi bari kuganyira nga
Alamisi usonye ntare moja mutinyo sita usechitariki 10 chitariki 20 chinganaga chirito bwate usitariki ya mutinyo gatano usengo chukwana ale rero ne litore tiare rero ngusiare rero Mombasa akale paka nyirete chiretyo batiuni ali Kisumu batiuni asege rero tate president ne bwate maiga rero na bwate masikani ntobwate masikani ntosika inenere era nato sigete yani amasikani asirire ebinte bina bitwa gotabanga ki amaya nara agakorekanire bono nkiege na kwana yale gokia yanga Matiebo yesaririe onye nabali abasongo mayete nabo bagokwana ngaki it would have been morning as the habit is, but Matiebo has spoiled it. You know what they are like? Matiebo saririe amangana nabo twale gokagera ngango kibwale ditukongo chakalialenge ya Alamisi bwakire nsa moja nsa mbiri ema gochaka tolemerobiri ebinto byaonchoreria yekero muntu agotabanga yale gokia okuno gotabanga egento nkerekiaga ne irige koreke yese me irige ikirane yale gokia yanga kuno gotabanga ama ya yutabeti ayita ikiraneti okuno goteba oyo Matiebo ni tinkwane Matiebo lieteli Matiebo chingenjo isana itanga ni Matiebo ne lieteli umusaja umuntu buri okuruku Matiebo Kolende Matiebo inaenda se lieteli liaye Matiebo neri muntu linoru okonora nkore gogwetania kerengo muntu raro okonora uruobo ngonda maega amarika yanga kiale bona egetore kereri nyoro egetore boli kenga keriye nchogu na nyine ero manye na taigweti mbu yale na ina matago chugutwa goikariye possession yesago twa matego chia na ine kerago ikaransa igakoriye possession yesago ikaransa akaruga gakega na ine gari ma otenga sukere gochao na ine kero kia yenka koriye kia go ikaransa agatenia kata ikaransa okonora nkore gokogenda beyond gogwetania Matiebo yo no monoru oetaneti egento bakoroka bwato pese obesity okonora kuribori goetaneti okonora ngori kwa botambe yo muntu akoresa isingi yega matendera abantu bando monoru oetania kero ngomoratire nere getira otenga ya baba nchire ngora tata nchire ngora ali akorigamura akoyana noene kerara ire borere achande geta otenga igora jitirisa tari wesi kwebisi borangete na morembe erumu gachande geta omuntu yo koroku Matiebo neri muntu linene Matiebo nande na boli minute oborangete boine kira macheime irangete borangete Matiebo no borangete boine kira macheime nande Matiebo no muntu otari enthusiastic yani otari na kerenga usina maiga na moyo bwogo kore gento ko onye gakuganige koreke igitata gitige ikirane igaganetio no yo nde moina ogechaka ondo isa kogechaka moina gose moina musuru gorari usari bosio igago agotema mono ngagesari ageturunganie elinde oyo mondo ita kenyora mateno ndirikare amarube mwakore korukunga 1960 61 to 70 78 79 80 80 gatiago amaruba are kobiswa are goetere posta omonto ri obwate